Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee ran nir malä. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kiɛ jɛn jekdu kɛ jɛn channel mɛ. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe. Kɛ ɣöö mi ci subscribe bi ruany tin kɔn in ba kula nöŋ kɛ yɛ biɛn kɛ kula jek. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca tha̱a̱ny inɛ tueer South Sudan ni Lady Kola. Ca kɔn yɛn kɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ kä pay 8 kä cua jɛ lony kɛ kui̱ dieet mi ca käm raar. Kɛn tämɛ ca nyɔk ɛ ciöt ɛ ji̱ ŋuɔ̱n ɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn kui̱ dieet ɛmɔ mɛn ca gɔny kɛ jɛn ɣöö diit ɛmɔ ɛ diit mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ lot kɛ ɣöö dee jɛ liŋ rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kä cuɔ pär wee jɛ ɣöö ji̱n bi subscribe, banɛ cu rɛy lɛr mi dan banɛ liŋ. Ca lat ɣöö ci Juba Court, kiɛ duel ŋuɔ̱tni mɛn di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan, cɛ Lady Kola, mi la tueer rɛy wec kä South Sudan mi ŋa̱ckɛ nɛy ti ŋuan. Jɛn ɛ nyam mi ŋa̱ckɛ mi tueer, jɛn ca jɛ yɛn kɛ pay 8 ruɔ̱n 2023, kɛ ɣöö cɛ diit mi jiääk mi däk wec kit, cua Lady Kola, cua jɛ lony nikɛ jɛn pay 8 ɛmɔ bä, nikɛ jɛn cäŋ ɛ kɛl ɛmɔ, mɛn ca jɛ yɛn kɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p in yian kɛ jɛ, ɣöö jɛn cɛ diit mi jiääk cɛ jɛ ka̱m raar, kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ɛn täämɛ, ca Lady Kola kiɛ nyam in dan ɛn la tueer ëë ca kɔn yɛn kɛ pay 8. Ca jɛ nyɔk ɛ ciöt, ɛ ji̱ luɔ̱k kiɛ ji̱ ŋuɔ̱tni rɛy wec kä South Sudan. Duel luɔ̱k in di̱i̱t, kɛ ɣöö ba ruacdɛ ba jɛ wä nyɔk kɛ mi liɛŋ kɛ jɛ. Kä ca luk ɛmɔ ca jɛ naŋ kä pay 10, kä jɛn pay ti kɔn thi̱nɛ, cäŋ kä 31, kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Lady Kola jɛn ca lat ɣöö cɛ diit mi jiääk ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ ket. Ɛn diit ɛmɔ wa cɛ gɔaa kɛ ɣöö dee jɛ liŋ kiɛ dee jɛ ket rɛy wec kä South Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca jɛ gɔany kɛ jɛ, kiɛ ca diit ɛmɔ ca jɛ liŋ kɛ jɛ, ca guic ɣöö diit ɛmɔ ci diit mi gɔaa, ɛ diit mi jiääk. Gua̱a̱th ëë ca yiɛn kɛ jɛ ɛ ji̱ ŋuɔ̱tni cua nyɔk kɛ luɔ̱ny. Mi luɔ̱ny kɛ jɛ ca lat ɣöö jɛn ka̱n duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä jɛn kui̱diɛn dan ɛ ka̱m raar ka̱n liŋ kɛ luɔtdɛ gɔaa. Cäŋ min ca lat ɣöö diit ɛmɔ ci diit mi gɔaa li̱eŋdɛ wa cua jɛ lony, kä luɔ̱ny kɛ jɛ ɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ kiɛ luɔ̱ny jɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö ba ruac ɛmɔ ba jɛ kulɛ lat. Ni kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw tëë ci wä. Ɛn täämɛ ca jɛ nyɔk ɛ ciöt ɛn ɣöö ba ruac ɛ ba jɛ lat kɛ pay 10 ɛ ti kɔn thi̱nɛ kɛ cäŋ 31. Ca yiɛn ɛ ŋuɔ̱t ɛn ca gɔ̱r kɛ kui̱ nɛɛni tin kɛt kɛ diit ti jiäk kiɛ gɔ̱a̱r kɛ buɔ̱ŋni ti ci rɔ̱diɛn lot kiɛ buɔ̱ŋni kuäthä rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ca gɔ̱r ɣöö bɛ tekɛ ram mi bi mi jiääk bi ɛ lat kä naath tin kɔn la gɔ̱a̱r kiɛ naath tin kɔn ti la tueer. Ca lat ɛ ji̱ ŋuɔ̱t ɛn ɣöö ca ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö jɛn bɛ mɛn kɛt diit ɛmɔ kɛ jɛ bɛ jɛ lat ɛ jɔc nhiam nath, nhiam ji̱ ŋuɔ̱tni kiɛ nhiam luɔ̱k. Ca go̱r ɣöö jɛn ba jɛ kɛp kɛ buɔ̱m lɔrä baaŋ i̱ kɛ ɣöö ca lat jɛn cɛ diit mi jiäk cɛ ji̱ ka̱m raar, ɛn diit dan cɛ ka̱m raar ca lat ɣöö jɛn ca jɛ liŋ kɛn täämɛ bɛ jɛ wä lat nhiam nath kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ käm jɛ raar kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ci gua̱n ŋuɔ̱tni kiɛ luk mi cɔal i̱ Jac Lual Dɛŋ, luk, cɛ luk cɛ jɛ kap kä cäŋ kä 31 kä pay 10, kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Mi nyuɔ̱n ɣöö, ci duɔth ni ni̱n ti cuɔp kɛ 8 ɛn täämɛ ba luk ɛmɔ ba jɛ luk. Ca lat ɣöö ɛn Lady Kola mi wa jɛ jek duer ɛ rɛy dieet ɛmɔ. Mi wa duer wa jɛ jek kä wa jɛ ŋa̱c ɣöö jɛn cɛ duer ɛmɔ cɛ jɛ la̱t. Ca lat ɣöö jɛn ba jɛ yiɛn kɛ run ti bɛɛl run 20. Kä jɛn bä ca lat ɣöö jɛn ba jɛ thiec kɛ yio̱w kiɛ ba jɛ cac kɛ yio̱w kɛ kui̱ duer ɛmɔ dan cɛ la̱t. Kä run 20 bɛ kɛ ni rɛy thiec jiɛn mi wa duer mi wa jɛ kä jɛ. Ca jak ɣöö jɛn bä bɛ yio̱w bɛ kɛ ŋun mi wa duer ɛmɔ wa jɛ jek kä jɛ kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö bɛ tekɛ ram mi bi mi jiääk bi jɛ la̱t kɛ ɣöö naath tin kɔn tin kɛt kɛ diit kɛ naath ti ci di̱t kiɛ ci dël. Ca lat ɣöö ca ram mi käm diit kuäthä raar kiɛ diit ti da̱k kɛ wec, kiɛ diit ti bi wec bikɛ moc kɛ rual. Kɛ ɣöö ram mi wä nɔmɔ la̱t lät ba jɛ yiɛn. Kɛ ɣöö kɛn diit tin ka̱m kɛ raar, käm kɛ nɛy ti di̱t raar, nɛy ti tekɛ lua̱ŋ kiɛ naath ti tekɛ lua̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, kä ca go̱r ɛn ɣöö dee naath ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ dee kɛ riɛk tin kɔn tin jakɔ bi wec bɛ rual kiɛ bɛ ti cuŋkä, dee kɛn ɛ la̱t. Ce̱tkɛ ɣöö ca diit riɛrä kiɛ diit kuäthä kiɛ diit dääkä cakɛ go̱r ɣöö dee kɛ kɛt rɛy wec kä South Sudan ɛ naath tin kɔn ti la ji̱ ŋuɔ̱tni. Ɛn Lady Kola ca jɛ thiec ji̱ ŋuɔ̱tni ɛn ɣöö jɛn bɛ yi̱k jɔɔc kɛ cäŋ 21 kä pay 10 ruɔ̱n 2023 kɛ ɣöö bɛ diit raan cɛ käm raar kiɛ diit kuäthä mɛn cɛ käm raar, bɛ jɛ wä lat nhiam naath kä mi wa jɛ jek duer ba jɛ yiɛn kɛ run da̱ŋ rɛw a wä nhiam kä jɛn bä ba jɛ ja̱a̱ŋ wun a yio̱w, kiɛ ba jɛ punish kiɛ ba jɛ charge kɛ yio̱w ti bɛ yuɔr piny kɛ jɛn kui̱ dieet ɛmɔ ɛ kumɛ South Sudan kiɛ naath tin kɔn ti ti ŋuɔ̱t tekɛ tet kädiɛn. Ɛ jɛn daanɛ dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Naath tin kɔn ti la ji̱ tuaari ti kɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn mi jiääk dee kɛn ɛ päl, kä ti kɛn kɛ lua̱ŋ bä kɛ ɣöö dee kɛn mi jiääk dee kɛn ɛ jaat ti wan. Ca cu guany kɛ ɣöö jɛn Lady Kola cɛ ruac mi jiääk cɛ jɛ la̱t kä diit ɛmɔ, ɛn diit ɛmɔ ca lat ɣöö ba jɛ wä liŋ rɛy luɔ̱k kɛ cäŋ ɛ daanɛ ci luk cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ jɛn daanɛ dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Lady Kola, kɛ duerɛ daanɛ ca guic ɣöö jɛn cɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ diet daanɛ cɛ käm raar ba lukdɛ ba jɛ luk kɛ cäŋ 21 kä pay 10 ruɔ̱n 2023 kɛ ti kɔn thi̱nɛ. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram ji̱ di̱t kucä nyuak kiɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Bye bye.